Sarkar phan chotonte si rathur pak pen me thang atowar kachisala. JI Kathara me phike kai la pen BJP atum pen JI Kathara phan akoi ke wana putak APHLC pen lamvoi kipi. Rong mandua long aron rei pen chainong kiroi pon a truck humpli keneblong. Prangsi kaching hon KarbiAnglong ara doan la pen KarbiAnglongLIVE news channel kelang ara doan a phans tame nilitum KarbiAnglongLIVE news channel hin pen kardom na pejer iglo kardom. Nangli beha be para hin la ansu si kang thur jia phan ninghang ma. Nangli news channel a jakong pen beha nat ki pa prang du jia phan ninghang ma. Jong si ninghang lipute KarbiAnglongLIVE news channel along humri igra warsai kemi choen ponik thak. Nangli beha long ki pa prang dun jia phan joy ke la pen ador jum hek pen nilitum along advertise our sai longji. Labang so our sai kilong jia phan humri ikha KarbiAnglongLIVE news channel along ang ton pen kachini jia phan contact number 6000389738 9957606998 84730041157 lapen 7002121784 along humri igno. Kardong pinyada ba berta long pen lisang pi marvelous rong parpi nonar ju ikha berta ang ton pen. Sarkar phan towar chulang bomta rongka chelenga towar ka selam pipe da jok amlet suvi hidiso hidipi bichelong arong ara thurpak pen towar pi ka semar pon. Nijang KarbiAnglong la kha troxi kobili MSC constituency ke parlo khironi pen kahilo kilometer inkoi rapho arong amlet suvi hidipi hidiso bichelong ara don pharo ka thomso se tum chelangsi matijong ni phai ke thomarni towar pi kedam ke bang kisung ajok methanga towar pamesen kali pusda kedam ke bang kimi mucho jia phan pura chesemar pon. Bangso towar kahino pen kesu kiun e hut khironi model hospital an ke chepon jia phan ta peaja e pen langthat pu arong an ponsi hadak pensi khironi chepon anji. KarbiAnglong arlo sarkar pen kirap ason kilong li nai adim lo pulotangte lahai hui arong henlo. Kala litoma council ban ke kai sita litom mena si putangkar jerung jerek don pharu pho jerung si litom naswa tangka ba hasat naswa twara ba kati sela litom mang akaprek kala council hen ban litom aprang menta kacuhang ku bang do lo litom naswa twar kati selam ku ban ot krai non son surta ke pining ban kan kep grip hodolo asam log lo apatai tin ke selam hota ke thege ding do banda de hang olo asapa kerap de ma upo de li hang non po ke thak ho ge buji kita atangka bang pinia da theklong lang la to selam farman bang KarbiAnglong arap ke do ana phan pui same neli ladak pini bichelong amlet suvi la so hawar long pen KarbiAnglong arap aphan la pen tim KarbiAnglong ade KarbiAnglong autonomous council kachari ake thegi ding bhan pachini kangtung adak la so hawar long pachini kangtung bang la helo la so hawar long ke ningkan pharu la so selo la so hawar long ke kido ke thak adak karbi tum saide dak ke litum lang me pipen ke chenglok dak suvi amlet ha hidipian polote so dak ke kapaju prepu thang ta velo la so hawar ke karbi sai de karbi get ke do hawar lo dak ke asuri ke karbi ke do de arong lo setame landon lang that lang ki aju ka kim dam hum ham arong aru patum an pusame hala dakta ningkan pharu soselo etame hala hai arong atum ta ke chenga ko ke ladak amlet apil the hidipi apil the si ke do akarbi tum sai de lo non hala dak lang that lang pilong ke dam tum same hala to dak payong se pangbar lo polo hala dak ningkan pharu bat si do lo ningkan pharu sira bat sai de lo hala dak arong ta lapen ladak abang ke pharu hini bang ke soside lo ladak bang ke karbi ke plang ke cheng ben si ke do arong lo setame piniar nian puisame la sorong aphan KarbiAnglong autonomous council tempen thang nat akirap avida bang ke isining duk me lohan jor puno lahela tuar pia posi tuar kahin nu pena jok sini tum rong su tum he cibu cerba busita ni tumbor isi idon along harurul kuson si haru po cirung idon along haru po sini tum cirung pon lo si jebor ipon lo manini litum ke
luhana cuyor pendang lok do ko we kam ki klem serata la so tuar pipina kamat si kini imithang na cibor iye pulo tangte ini ahin ta dun the pen halat lom lelu ko yi tum cibor ipo no nakit hi sita nili tumaphan but sita nili tum pidon lo Kiruni pen mohanteron KarbiAnglongLIVE. Kedamdang matijong ni pai hiniar ni ASDCYF atuma hin pen APHLC ami phi ke kaya sai deng ponde da phi BJP ratcharia song atum pen pherang ke amai ingni ponsi APHLC amai phuje ai ka thar ahin pen kuki atuma phan dimklong chaknangji polam ke chokche pusi jongpon lo Bangso puthak matijong ni pai ke thomar ni APHLC Bokajan Legislative Assembly Constituency Committee ahin pen pherang ke amai padukpo Arni gangsang por pai ke thoma por malom hanjang lang so press sa hemalong ke padupon pherang ke amailong APHLC hin pen kaning je pon ke angtan pen ke bang akoki atuma phan dimklong peknang ji pusi jai kathar kaning je pura kathar sang ho phan karbok ke angkur kavelam pusi pherang ke amailong ning je pon Arni ASDC Youth Front la pen la sonda taxi pinihata me BJP atum tim KarbiAnglong tum la poson si misunderstanding mate hala constitution long ko pisi ke tokma hala bang chini dam dedet pena jok itu me PHLC aki hai sarjai ka tharman karbok alam the putak sinil tum lam voi piponji aprang si bangke party si het jong la ASDC Youth Front dum APHLC amepi kailo la sila so putak alang tum ki kai pon alam the bang la hen lo je refugee Madela kukia khe tong phan la dak APHLC tum ke dimklong pek ponanji bab la tum ke pek pom det pu pusi nil tum mana koi na epi la si sar statement nang tum lang pa me de theglong ji hala dak kopi si tum APHLC president ke hai sar jai ka thar kaning je ma alangli kaning je bang la hen lo jong si influx do ta hai mini ba bi ta hai mini manipur pen la si alang kaning je bang la hen lo je pang thek nang po hang et nang po relief kem along bi nang po laso relief kem long bi pen api situation ing samlo pote la tum phan deport nang ji mane toy thunang po lasila ke ake me ma kahino rat tum chini nang ji lasi nilitum ma hin pen bang ke la ke mesen musinil tum puda Lapin APHLC amai phujai kathar ami phi ke kaya puthak pherang ke long klar dagalam the APHLC Law Secretary Samson Teron pen klar dagalam the thanpon Lapen selawar be po amuni da sonson khedi di berlong ba nang ni pu nilitum pachu panel discussion long phalo alang lipan isia question ar julo je autonomous state sengite 6 schedule paragraph 20 ateng pen nangji manang ne lapen autonomous state pen 6 schedule article 244A pen paragraph 26 schedule kache phodoma be pomai de amethang statement nang pitek a reply nang pitek Polodang te ladak le chini no la somit ku pan sigi thekma personnel kai tek ku phan gali sida non lam soi chat madi la sinili tumbang ke rap phan tar dak nei a hogalam se thanang ji kasi paragraph 20 ateng polodang te ele tum autonomous state le seng sita la so paragraph 20 attack 6 lo taxi par jap nang pu la lo polodang te ele tum a protection itum dober pu Bangso pherang ke amai kang yahut APHLC Law Secretary Samson Teron Pranjal Kro bongpo kathara tumpen lam clark ki pon thu abangke non malom social media long kahuri sai puthak abangke sodak pen pinrempo haladak manipur tumlong ron dolo meti pen latum ke do latum ron ke PCP ke malo BJP tu bisi ron ke PCP mate la kende akapri ka tum gali ke lake kumas ki pisung no da ha tribal hian se pachi chok pai theng bo hala tum KarbiAnglong ta dhui si ke kuki pen karbi nang pachi bhong lo bo la pen hala kosari pen dimasa ta kosari pen hala karbi nang pachi bhong lo kente rengma pen karbi nang pachi bhong lo te komala nang pachi bhong ente lage ASDC tum galima la pen ahu si kuki tum pen regional council nang pipo pa lo che tok alang tum che tok lage ha ente ni tum ke hala so ke ni tum APHLC ke amahang na pache thela pindam APHLC tum ke ja kon mese na mat alang tu nang ber nurur lapu ekdam lapu nang jasi tu nurur ta ke chok ke dai la ke
ni tum APSL si tum ke claim ke lake keng set se claim lake ni tum bidu bhanta ni tum ifiji burning claim ke bidu bhanta hemna me kai ke bidu bhani tum chokche bidu bhan theng theng lasi ASDC bhan nili puji ahok pet nili puji lahelo ki lason kachi bhong kachi chok lapen tarbihan kachi pen ram bang in ton thek na ko aprang dam tang non phi claim reno lahelo nili ki pudan bang Bali Bathar Pen Projantirang KarbiAnglongLIVE Non malom West KarbiAnglong angkang pialong aron repen ke pon chong hunga son do pu ka che thang klong a son pulote chainong ke pon mate chainong ka supply ta e son birta ke long pon ateng pulote ajowang track hum kep krip ho chainong abang ke kai ke ta aron repen pon lopu a birta chitame long pon lo Laso si West KarbiAnglong District MP Hamren Police Station angkang bangso birta ke omploba jog Raikom Saiki Village Defense Committee anparta arong tin chirok togara tum lahai asai langno ke pangton jia phan social media chatai long setame pachatak laso puthak break jam ham phanga song atum illegal transportation aputhak lamthi chepaklang pen authority long anta pinpura lo pipon laso ting pen Hamren Police Station ke parlo umphanchi rongmandu long matijong ni phai ke thom ada bapor por phai phom alom Hamren Police Station a hin pen chainong agari humpli nepdun long lo Keneblong tang humpli agari number lake AS02 DC 5690 AS02 DC 2721 AS02 DC 5515 lapet AS02 DC 7656 humpli atrak angbong I humpen John Narkep Longpon lo Kenebdun long check atrak humpli atrak aphan sitame case number 10/2024 under section 3632 /3172/315 BNS RO section 13 atengpen the Assam Cattle Registration RW section 11(1) lapen Prevention of Casualty to Animal Act pibon ponsi aron repen keneblong agari aphan Hamren Police Station along biponlo anpart aron repen chainong kasalon atuma phan karju pater tokpen kiri kakurug asai kedeng ponji aphan Raikom Saikhe tumpen sai deng pon bomlang pusi pachini pon Hamren pen Daniel Hi KarbiAnglongLIVE Prangsi kaching hon KarbiAnglong ara doan la pen KarbiAnglongLIVE News Channel kelang ara doan a phans tame nilitum KarbiAnglongLIVE News Channel hin pen kardom na pager iglo kardom nangli beha be para hin la ansusi kang thurjia phan ninghang ma nangli news channel a jakong pen beha nat ki phrang du jia phan ninghang ma Jong si ninghang lipute KarbiAnglongLIVE News Channel along humri igra warsai kemi join ponik tha nangli beha long ki prang dun chia phan joy ke lapen ador jum hek pen nilitum along advertise avarsai longji labang so avarsai ke longjia phan humri ikha KarbiAnglongLIVE News Channel along angton pen kachini jia phan contact number 6000389738 9957606998 847-3004157 lapen 700212178 along humri igno matijong ni phai ke thomar ni dipu birla long ke do HDVC complex along adapor phai kebra achitim apor pen sumindara dang honghap hongro tum arani ke hokpon asonsi dipu along tame talon ponlo Amplifying the leaders of persons with disabilities for an inclusive and sustainable future PATP N Ponsi District Social Welfare Officer Dipu KarbiAnglong pen patir pi Ponsi somindara dangalong honghap hongro tum arani ke hokpon asonsi Dipu birla long ke do HDVC complex along talon ponlo bangso ke talon pon along Dipu habar long honghap hongro ara tum penang an chetong dun si mai long RD chipi dun rinti labang so mai long KarbiAnglong Social Welfare Department pen honghap hongro keso ke do tuma phan ake joy pen sarkar pen ke pale ason amu pipa jurdono bor এই দিনটো আমাৰ কাৰ্বিআংলং জিলাৰ সমাজ কল্যাণ বিভাগৰ দ্বাৰা আয়োজন কৰা হৈছে যেটো হয়তো বিশ্বত সকলোৱে এইখিনি পাতিছে আৰু আমাৰো ঠিক তেনেধৰণে জিলাখনৰ পৰা আমি আমাৰ অবজাৰ্ভ কৰিছো আজি দিনটো তাৎপৰ্যৰ অনুযায়ী 1992 এটো ইউনাইটেড ষ্টেটৰ পৰা এটো আৰম্ভ হৈছে সেই দিনৰ পৰা আজি পৰ্যন্ত এইখিনি কাম আমাৰ গতানুগতিকভাৱে প্ৰতি বছৰে পালন কৰি অহা হৈছে নিউজ ৰিপৰ্ট KarbiAnglongLIVE Rong rup kachuk game pulote kelang chari mate rong asar kithir thep dovek nangji alangli pena joksi me kardo ana phansata me chelang ponsi rong rup ka paching thurji phansata me sai do an pen kedeng pona bangke kenang sot binong
Lason si Dhansuri constituency angkang upper di krong borsing phangcho rong kedamtang pharu kreser kebra phokeb raisi aningkan sengpon. Bangso keseng hot sar et phangcho si rong asar kilo apithu mojasing phangcho lapen non kedobom lake borsing phangcho si kedamtang surihini ra troksi pen rong asar chothulo. Labangso rong aprang kedo ke thak cheng a hudabang ke don thomkep so se chot ansi rong chukimno lapen alon dupik khangjang. Bonda kedamtang surihini rapho ningkan kari pendi masa ron ahut relief camp kedonang labajok radatum prungjam amat mekar do anta radlablo. Hala sohut penamat labang suarong abangki rong barim setame nona bangki adona phai mekar kawyajok thirthep kalidet asono. Lasi puthot matijong ni phai ke thomarni upper di krong borsing phangcho rong arong sar ahemalong mekar do an chingrum thusi rong along le philang ke pathir thipji lapen Mekar doan ta kichir thepen kido pameji aphan chingki chingwai pon. Bangso mai ka chingruma long KCA upper di krong hawar mai dun mai phudilibbe bidisar bali kiling lapen break jam hawar ki jatum chetongsi RD chipidu. 1951 first thing lo sa pangchorong lapen det si sar choi pulo sar choi delo si sar choi bangke moja pangchu sar cholo sudat pensi alang li tahok lo Pinek isung ma joine pinek ajoine pensi di masa pen pinek lam du kok masi ke matha masi nili igrong asada akayam nilo sangtet amilo si nili borsing bangcho si pinidak rong asar nili arpu ke dengsi pini nili Dilaben Bijoy Rongpi KarbiAnglongLIVE Principal Mujaharul Islam laben Vice Principal Bahmelin Teron Piatum pen chapatir piponsi Asian Kids School Campus alon Traditional Dress Day mate arani aliralon pen ketalon pon. Bangso hut school students atum pen mena akhaya pindeng support chipindeng pami pensi Traditional Dress Day mate arani aliralon pen talon pon. Laben bangso hut school along thanbang atum do anstame methang apindeng support chipindeng pon rinti. Bangso hut playgroup pen class 4 student atum pen methang apindeng support kachepates tame padupo. Labangso Traditional Dress Day arani katalon pon ahut principal ahin pen students and parta parents teachers staff atum aphan kachuro lamthe than pachini pon. Lasiki wangji langapor hut stame lapuson methang traditional dress kicharai kom thekverji aphan klim sumaratuma phan mina ajutang jubat Mina pindeng sumpot aputhak isi cherok tok asai ki pipon akenang sot puta than pachini pon. News report KarbiAnglongLIVE. Tandi pinya daba berta bangki lapan sekang toniglo domet hak me kardom.